agus gur mí magad a chin féin a socht an deis. Canse bheith agam module seo. Nílas agam an bhfuil mé ima éonar, but stoppi mé má hagan duine eile agus just tá sé leige má ar an nachhfuil na figurí agus gathród agus gan buchas leat ón soléir a thug tú agus module féis a héin ba sé galará go dtí beidir an carú lá fihéad de mí eibrewn. So is maic an rud é sin, ca sin rud a bhí an seo ag gleorach soléirithe agus is maic an rud go bhfuil sé an. Agus is tócha táid go léir buíoch go rinne an rialtas rud. Gur thug siad agad, gur thug siad cabhrach agus tuige mé sin. Ach an naib ná an bailach thug sé sin, ní rá leanúnachas a gceist. Agus bhí aspa, is tócha go néontaíonn tú, bhí aspa struchtúr an talamh, aspa leanúnachas agus chuir an Stoirm ba bheasa fós. Chuir sé dhírí an Stoirm sin spot tholas an aspa infrastruchtúr an tala. So tá rééis na Stoirma agus díreach mío hin drastal me héin agus má cólaci i ngáile. Trasforte hí de chórádaí John Conley agus mréid farg agus drastal muid gá crinú. Cean module crusaí tacaíochta agus an sin cean díreach module leis an Stoirm. Agus an rud an teachtarach ba choléir ná, tá daoine an talamh sásta chuile chabhar a thabhairt de aon rialtas. Har bheith bhí siad réasúnta. Agus an rud a bhí ag tastal weithú ná cumarsáid a bhd cumarsáid níos fearr. Agus go méid aitheantas tucha don na grúpaí an tala, agus chóras a méid a bhd níos éifeachtaí tar rééis cibicin Stoirm atá le teacht. Agus just ádas atá an tam agam, agus ní rás agam go méid an méid sin ama agam, agus ní úsáide mé an tam log. Ach dúirt fuair litir, just díreach inniu. Tar rééis an cruinne a bhí an mío hin. Agus dhírí siad is teo 7 pointe. Agus tá siad thar a bheith réasúnta agus soléir. Go gcuirfií a laid gá bhol fáil i gceanta cos aige. So two special mulls. Go gcuirfií ginneadóirí agus thula méthú ag cant faoi ginneadóirí. Go gcuirfií ginneadóirí fáil chun fearis leictreacha a widarú. Go gcuirfií ginneadóirí fáil chun faointí isca a chosint. Lista, agus tá sé seo thar bheith tábhachtach, lista chur le chéile dómh siúd go léir a bheith sásta cabhrú i gás éigeandála. So tá si de grá tá bid thar bheith sásta cabhra thabhairt ach lista a bheith go méid lista an. Plan cumarsáide, bhí seo in asnamh, plan cumarsáide chun ólas a roinnt leis an bobal i gás nach bhfuil leathanhain de electricus travel cumarsáide fáil. Ifir sé go mbeidh plananna éagsúla an do hobbistí éagsúla, agus tá sé seo tábhachtach, plananna maidir le hobbistí tilse, snachta, gálaí, agus go méid planán don dhéanfaí dameiste don R336 bóthar thar a bheith tábhachtach. Agus bóthar atá luchtach go maithas ama don dhéanfaí dameiste go méid planán don dameiste sin. Agus i ndearanna dála an féidir éad cosanta síbhialta nó éad céad reagartha a bhhainú i gan na mara. Agus ba bhhatlam chur lei sin go méid ginneadóirí a laid fáil do ionad leighis. Bhí glíocanna álagan ó na doctorí éagsúla fud chun na mara. Agus ní rá cuacht bith acu. So sin iad na rudí practicúla, agus níl na daoine seo ag breanú an rud maraib, tá siad ag breanú na réití. Tá siad ag chur réiteach fáil, agus ag rá bhhatlinn obair a sláfa céile leis an rialtas cibicin rialtas atá an. Ach plan cuimseach a bheith an, plan cumarsáide agus cinse déanta raibh ré. Agus níor tharla sé sin. Tuigim go rá an Stoirm Ulmhór. Bhí wind speeds 183 km/h i gan na mara Macehead. So tá ságam go rá sé deachar ach tá gá lei seo. Agus i ndearanna dála tá an breanú an infrastruchtúr an talamh. Bhí crinú le ESB in dhéanaí rá mé an ach fuair mé an choirí láthair. Agus chuir si tá sé leige amach go soléir na feibanna a bhí acu. Thug sé lá agus leatlá
just chun ruchtan all de war có buailte is a bhí an talamh. Agus tá sé leige mat na cúise na goléir agus cén fá go raibh muil agus tá ardmhaile tiltte ag ESB in áíire ach a ríis. Bhí orú fórne ó th leabhar a haringsaiste agus níl a ggóthain infrastructure an talamh. So crígnóí mé agus a rá an taon rud atá ag teastal just an taon rud atá ag teastal an grúpa an talamh, tá sí tar éis na moltaí seo a chur le chéile, agus tá sí de gimpí orranna agus ag John Connolly agus na teachtaí dála. Go méic na moltaí seo san áireamh cibé cén plán a bheits réití ag an cóirla chunda tar éis an plán a bheith réití ag an rialtas agus gealúnsi. Jerry mé sin agus seola mé thugad, gur a míle mágad ceann cóirla.